C'est qui a trop là? C'est qui a trop là? C'est marqué 01 02 03 là? Enfin, ça qui a trop quoi. Oui. Ah bah c'est bon. Fallait. Eh, on vous dit quand c'est bon et elle est pas trop. Si, elle est longue quand même. On dit là. Hop, les gars. C'est bien, j'ai rechargé le lance-patate, c'est bien. Je suis content. Hein? Ils sont là-bas. Ouais, vas-y, c'est bon! Faire salaud. Allez! Plus vite que ça! Putain, il tire en plus, c'est bon. Ouais, ouais, vas-y, moi, faut que je descende. Et je descends, je descends. Putain, son mur, il fait chier. Son mur, il fait chier. Et Guillaume, lui, il nous attend dans le mur. Il nous attend au coin du mur. Fabien, lui, il va passer par là-bas. Donc moi, je vais là-bas. Et toi, t'essaies de faire diversion parce que lui, il attend au coin du mur. Faut que tu passes par là. Si tu es chopé, faut que tu passes par la droite. Ouais, vas-y, c'est bon, il vise pas. Vite pour passer à droite. Passe par là-bas, moi, j'attends par là.
Là, tu joues pas, arrête de tirer. Tu joues pas, arrête de tirer. Mais non, il tire pas sur lui. Hein? Eh si, mais le point de spawn c'est en haut, c'est pas en bas. Ah merde. Ah mais moi moi je reste là pour filmer les deux en fait. Moi je reste là pour filmer les deux. Je suis touché, j'aurais à revenir là-bas mais je suis juste dessus. Hein? Ouais il est out. Moi je vous filme hein. Oh putain.